Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, aziyar Malaysiar immigration or torfóttun elai de endilla hokkán dóra forar hóbor loiyaré aiccí onoralla bóli. Zetará Malaysiat asó, zainto sóri, tará faile video re gura fúniba. Aziya tarík óilde 12 tarík October 2025, din óilde roibar. Te foila cúruttu ziyán niki onora hóbor dekódde asé, yián óilde Malaysiar Johor Bahrur immigration or torfóttun elai de endilla hóbor aziya 12 taríkor din. Ede hóboror mazé lekédde Johor Bahrur immigration or torfóttu endilla sira sira gorí diyan zagar mazé, diyan location or mazé zaiyaré operation solaiyé. Ar ze diyan zagar mazé operation solai de asé, iín óilde goto haliya October macor 11 taríkor din, azinna, yáni goto haliya azinna ar yáto guzori giyé de rati ibár mazé ítara operation solai de riya. Ar ítara zibá operation solai de asé, ibá Malaysiar immigration department, yar baade zibá niki endilla agency Kawalan dan Perlindungan Sempadan Malaysia hoi zibá asé de asé department ibá óite, yar baade zibá niki Bangunan Sultan Iskandar hoiyaré asé de asé Johor Bahrur immigration or officer, ítara bekkún miliyóre ekka endilla ze diyan zagar mazé ítara operation solaito giyé hoódde asé, inor babote beca beci complain ókkol zananor zoriya ahér hókumotor torfóttu zaga inor mazé zaiyaré operation solaiyé. Ziínor mazé niki endilla baade iste maincór duan dana, restaurant ókkol óite aza faza dhoilla borilla miyaiya zuaiya asé en hoór. Toi ítara ze zaga inor mazé operation solai de asé, goto haliya azinna ratiya 143 hásá asé, baade iste manúic luwat faiyé hoór. 142 zonoré sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 62 zon maincóre giraftar goijjé en hoiyaré leikké. Ar ziín manúic dóijje de asé, iín hon hon decótta asé en hoilé, ziínor mazé tin zon óilde Bangladecítta, yar baade ar fañs zon morot fuain óilde Indonesiar. Toi yar baade báiyain ól, ede ziín manúic dóijje de asé, inor babote aró zanaiyé de, añárar Bormar decótta morot fuain asé de 30 zon, yar baade añárar Bormar decótta maiyafuain asé de 14 zon, yáni 44 zon añárar Bormar decótta maiyafuain ar de morot fuain miyaiya zuaiya asé. Yar baade ek zon óilde Nepalor, ar ek zon óilde endilla Sri Lankar, ar dui zon óilde endilla Indiar, ar dui zon óilde endilla Vietnamor, ar tin zon Indonesiar, yar baade endilla ar uggúa añárar Bormar decótta guri maiyafua, kinisara guri dudor fua yó asé hoódde zana giyé. Ar ítara zedukkún manúic dóijje de asé, ítarar boyos 3 bosórottú dóra dóriyoré 50 bosóror dormiyanor mazé, yáni añárar Bormar decótta uggúa kinisara zerfua, zibar boyos 3 bosór ze asé, yáni maa bafor fúañti táke de, zibattú document sára dóra hái giyé goi de riya. Taher ítara zeggún manúic dóijje de asé, ítara document sára Malaysia decót táker, ham horos gorér, gair kanuni de yíanolla bóliyoré ítarare dóra giyé de en hoiyaré leikké, aró lamba gorí leikké de asé, aññí yían bari gorí buzáiyi. Toi yar baade ziyán manúic dekódde asé, hóbor yían óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Pahang asé de asé, Pahangor immigration or torfóttu endilla ziyán niki Daira Temrolo hoiyaré asé de asé, yíanor mazé foóru Octoberor 10 taríkor din endilla 13 hásá asé, baade iste gair kanuni manúic ókkolóre giraftar goijjé, endilla beca beci manúic ókkolóre sek gorí baade. Te ede hóboror mazé leikké de ítara zibá niki operation solai de asé, íba October 10 taríkor din binna 9:30 attú dóra dóriyoré dinor 12:30 baze 15 minit foijjonto ítara zaiyaré kessú operation solaiyé. Buijjó niya? Te ze operation solai de asé, inor mazé endilla 27 hásá asé Malaysiar immigration or officer ókkol miliyóre, endilla hodún duandar ókkol dhoilla borilla zagar mazé zaiyóre, endilla ziyán niki Daira Temrolo hoódde asé yíanor mazé, yar baade endilla ar kessú kilangor mazé yó zaiyóre ítara operation solaiyé, ziínor mazé beca beci baade iste gair kanuni manúic ókkol document sára táke de, ham horos goré de endilla sek goijjé, sek gorí baade endilla document sára luwat faiyé de endilla ítara 13 maincóre giraftar goijjé. Ar zaga yíanor mazé yó ítara operation solaibálla giyé de ede Malaysia decótta maincé beca beci complain ókkol zananor zoriya zaga yíanor mazé zaiyóre operation solaiyé de ítara total 288 hásá asé, baade iste maincóre sek goijjé hokkán zagar mazé, buijjó niya? Te zetará manúic dóijje de asé, ede 13 zon hásá asé ya. Mocinottú document nai de yíanolla bóli Malaysia decór mazé gair kanuni ham gorér táke de yíanolla bóli ítara bekkúnoré dóra giyé en hoiyaré leikké. Ar ítara bekkúnoré dóri baade 14 din hásá asé rimandor mazé luwa giyé, ziyán niki Depok Immigration Kemayan hoiyaré asé de asé. Yíanor mazé loi zai baade mumkin ítarar uore Malaysia decór immigration or kanun mutabek karwai gorá zaibo, en hoiyaré ede hóboror mazé leikké. Yar baade aró lamba gorí leikké de asé, aññí bari gorí zanai. Te yar baade endilla aró ekkán Malaysiar Negeri Pahangor hóbor, ziyán niki Daira Kuantan asé de asé. Kuantanor mazé endilla hodún duandar baade iste manúic ókkole bica kina goré de, inor babote beca beci complain zanai bóle awam public ókkole hókumotor hásé. Yíanolla bóliyoré Octoberor 7 tarík ar de 8 tarík dui din hásá asé endilla operation solai baade beca beci baade iste maincóre dóijje hoódde zana giyé. Ítara zibá niki operation solai de asé íba azinna sóbattú dóra dóri óre endilla tar hoddin binna foijjonto endilla solaiyé. 7 tarikór din adde 8 tarik eri 2 din hañsé hañsé, 21 hañsé hañsé immigration-or officer ókkol miliyóre solaiyé en hoór, ziyán niki Kuantanor atarafór mazé. Te háire zaga yíanor mazé zaiyóre immigration-or torfóttu 2 din hañsé hañsé zaga baár decór manúic ókkole duanor mazé ham gorédde ar nize baze duan kúli bisedde, endilla manúic eriya. Ar endilla ze zagar mazé ítara táke de asé, mani ítarar ze niki bára gór asé, sewa gór, ei inor mazé zaiyóre total 93 hañsé hañsé baár decór maincóre sek goijjé, ze tarare document sára lot faiyé de endilla 26 zon maincóre ítara giraftar goijjé en hoóre leikké. Te ítara bekkúnoré yó 14 din hañsé hañsé rimandor mazé loiyóre Malaysiar immigration-or kanun motafe ítarar uore karwai gorá zaibo en hoóre eçé hóboror mazé leikké de asé. Te ítara endilla hokkán zagat hoçé hoçé hozon dóijje de inor babote detail-or sáte tofsilor sáte hoiyé de asé. Te hoito sár lamba ói zaibo goi, inor mazé añárar decótte asé, oinno oinno decótte asé, miyaiya zuaiya eriya buzóne. Te yián hóbor óilde, ziyán niki Pahangor Kuantan asé de asé, Kuantanor atarafor mamala eriya buzóne. Te yar bade bái inol onora eçé foto mazé dekódde yá Malaysiar Terengganu-r immigration-or torfóttu endilla hokkán zagattú dóriyoré 47 hañsé hañsé baár decór gair kanuni manúic ókkolore kuçor mazé tuillé de eriya ítara bekkúnoré. Te Malaysia decór ziyán niki mahkama asé de asé, mahkama mazé tulí baade ítarare mani Malaysia decót immigration-or torfóttu endilla hokkán zagar mazé endilla operation solailé eçé gair kanuni document sára táke de ham horos goré de endilla zaga baza mazé ítarare luwat fail. Te Malaysia decór immigration-or kanun motafe ítarare kuçor mazé tulí baade kuçor hákimor torfóttu endilla 4 macóttu dóra dóriyoré 11 macór dormiyanor mazé ítarare ziyólor hókum fúnaiyé en hoóre zanaiyé. Te ar ziín niki eçé manúic ítara kuçor mazé tuillé de asé, inor mazé óilde 10 zon óilde añárar Bormar decítta, buzí faijjó niya? Ar sair zon Indonesiar, dui zon Bangladecítta, ar dui zon Kembojiyar, buzó né? Yar baade aró uggwá óilde añárar Bormar decítta morotfua, zibár document-or babote mani confuse mikká de hísabe, íbare arekbar tula zaibo kuçor mazé en hoóre eçé hóboror mazé leikké de asé. Te ítara bekkún óilde Malaysia decór mazé gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla eriya. Ziín niki mani baár decítta manúic añárar Bormar decítta asé de asé. Inor mazé añárar Bormar decítta Mog Borma dhoilla dhoilla koum asé, koum añárar gín asé. Te oinno koum ziín niki asé de asé añárar Bormar decítta ítara ziyól háçiyóre Bormar embassy loiyóre zaigói faribó. Te Rohingya ziín asé de asé ziyól háçiyóre 6 mac 8 mac falailé yar baade uçé ziín niki kemp asé de asé kempot foóñsai de endilla eriya. Te yar baade ar diyan tinnan baçí baçí goi hóbor zanai onorare añí. Foila cúruttu ziyán dekódde asé yián Malaysiar Negeri Kedah mazé ziyán niki daira Kuala Muda hoó de asé. Yíanor mazé zaiyóre Kedah-r immigration-or torfóttu tuaiyóre ekkán zagar mazé 31 zon hañsé hañsé baár decítta manúic luwat faiyé. Mani gór duar bañdé de endilla ham gorédde eriya buzó né. 31 zonoré sek gorí baade document sára 22 zonoré dóijje hoi leikké. Yar baade dekódde yián Malaysiar Kedah mazé ziyán niki daira Kulim hoiyóre asé de asé, Kulimor mazé zaiyóre immigration-or torfóttu endilla total 140 hañsé hañsé baár decítta maincóre luwat faiyé. 140 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 122 zonoré dóijje en hoóre eçé hóboror mazé leikké. Te ziínor mazé añárar decítta asé, Bangladecítta asé, oinno decítta miyaiya zuaiya buzó niya. Te háire acá gorí onora buzí faijjó bái inol, eddur mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum.